Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráre aijjar video ibár mazé deháiyum de, zibá My Services account asé, ibár mazé keéngorí furan reference number ore update de, yiánoré onoráre ibár mazé cúndor gorí dehái diyum, asté asté dehái diyum, onorá gún onorá gorí faro fán. Foila sátot onorá yián mazé zibá main menu asé, yiánor mazé sibibá. Yiánor mazé sibilé mottor yián mazé My Service Portal yián asé, yiántun sibilé zai faribá. Ar yiántun registration ziyán asé, yián sibilé faribá. Dini mikká ódde option iín asé. Añí onoráre dehái iín hoçé táke de. Yián mazé mesalottún yián mazé sibbo registering with UNHCR ziyán asé yiánot. Yiánot sibilé endilla gorí arekkán page kúlibo, onorá hémikká zaibá. Yiántun tuñí gúli faribá. Eçé cúrur mazé hoódde zibá registration asé, íbar request olla tuáñttún account ibá lagibó. Eçé bicí gorí leikká asé. Te onoráre añí main main ziín asé iín deháir, yián mazé siba maribá. Yián sibilé ódde foila ziyán deháilam de, yián kúlto de, yala ódde yián kúille de. Te kauri hémikká aibá. Aái baade yián mazé onorá video, short video ibár nisottún yián mazé login yián dekíba. Sign up account bana de ítaralla. Ehón account bout maincé banaiyé de asé, aijja dinot banaiyé de asé. Te onorá kucíc gorí só, eçé honó trick estemal gorá no foré, tuñí goli goli de asé kucíc gorát tákiba, hámaka óibo. Eçé arekká de eçé TikTokot video dúñre de asé, e decór ziín telecom ókkol asé, mane SIM card or company asé, ítara bon gorí diyé, endilla hoór, endilla no. Añár SIM card ódde añár UN card loi loilam de bicí deri ór, age loi faitto de time híbat. Te yián olla onoráttu dóra no foribó, yián onorá kúli faribá. Te keéngorí kúle yiánor mutallek bout maincé video ókkol banaiyé de asé, añí yó nize banaiyé de asé, éntun saiyóre onorá kúli faribá. Te añára ehón login ówa fottá, añáttun ehón age lota banaiyé asé hísabe, yián mazé ziyán login asé, yiánor mazé siba maijjum. Yiánor mazé siba maille endilla gorí aró hodún option deháibo, mane keéngorí login óiba yiánoré ottún dehái dibó. Te yiánor mazé sippum. Yián mazé ekkán bicí zoruri hotá asé, yián onorá miss no goríba, monot gorí rakíba. For example, ehón añí añár email zibá asé, ibá golaira. Yián mazé email golaiyí, yián mazé password, añáttun monot asé password añí hondilla di de. Ehón saiyé onoráre, yián kiyólla monot gorí rakíte hoóir, yián ottó óiba. Yala email golaiyí, password golaiyí. Yián monot gorí rakíte hoóir de hotá honnán saiyé. Yián mazé tuñí zodi ehón sign in yiánor mazé sippá goliya saiyó. Eçé yián onorá dekón, yián mazé send verification code. Ibá añí ehóno sói gorí maijjí, password ó sói gorí maijjí. Mari baade añáttun ammotto verify gorá foredde zibá OTP email or mazé dedde asé, íbar loi, íbar zoriya. Te yiánor mazé onorá ekkán hálot buzí faron né, tuáñttun future or mazé muúntun zaiyóre tuáñr fúnor nombor azi giyé hoilé tuáñttun fúnor nombor or OTP íba no lagibó. Ehón lagedde honnúa hoilé, ehón account banaibar cómot mazé zibá uggúa onoráttu OTP gola foredde asé, yián mazé lagedde muúntun ar fúnor nombor loi honó ham nái, OTP no aibó tuáñr fúnor nombor or mazé, endilla email ot mazé aibó de yá, añára Gmail zibá asé íbar mazé zaiyóre OTP hondilla diyé, endilla goríyóre, age yián sibi diyum, íba yiántu golaile mottor account login gorá zaibó. Dekón né onorá, eçé añár account ibá age lota banaiyé yó, toó añáttun arekbar eçé giya verify gorá foredde yá code diyóre. Gmail or mazé aiyóre añí code ín aní. Yala OTP faiyí, OTP ibá yián mazé paste goijjum. Paste gorí baade yián mazé verify code ziyán asé yá, yián siba maijjum. Yián process óilde bana login goríbolla, tuáñttun age lota account banaiya login goríbar process. Onorá iín cúndor gorí monot gorí rakíba, muúntun zaiyóre duk no hoibá. Yala eçé nise aiccó tuñí, aái baade yián mazé start now ziyán ekkán asé, yián mazé siban diba. Yá loading goríbo. Eçé dekkó né, yián mazé add personal details hoiyóre leká asé. Eçé lamba bicí, iínoré añí asán zuban loiyóre onoráre asán torika loiyóre buzáir. Yián mazé uggúa option asé yá, zodi ke passport asé de óile, passport ola refugee bicí asé eçé Malaysiar bútore, Pakistani, Bormar manúic, ziín asylum ókkol asé ítara ariya. Te añára honó yián mazé no zaiyum, añára yián ziyán ekkán asé yá, now enter my data manually ziyán asé, yián mazé siba maijjum. Yián mazé siba maille ódde loading goríbo. Yá cúru yá. Yián mazé tuáñr nammán diba full, zendilla tuñí apply goijjó de, yar agor Refugee Malaysia website zibá mazé furan nunot, endilla gorí tuáñr nammán diba. Ibá añí ekkuare uggúa account banaidde uggúa maincólla, ar uggúa eganalla. Añí onoráre details iín asé, iín ekká gorí hide goijjúm kiyólla, iín community guideline or zoriya. Te onorá entún añí zendilla gorír, endilla gorí goríba. Ede mani ya tarik, date of birth gola foredde. Date of birth or mazé zendilla card ot asé, apply goijjó de héçe asé, iín bekkún basé diba. Añí zalla gorír manúic íbattún smart card ó asé, reference number ó asé. Te yíanttún original dec hoçiyar manúic híba basíba. Yar mazé de option or mazé Myanmar select goríba. Iín age zetará túramura gorí faitto de asé, ítarallá dó bicí muckil óibo. Añí nize confuse ói gílam, foila sátot ibár mazé góli, te onorá gorát tákore goillé asé, bekkún thík ói zaibói. Yar mazé onorá dekór Myanmar select óiye ar boc toc iín bekkún di, yar mazé sex ekká de asé. Sex or mazé tuñí engori góliba, gólile tuñí morot ne maiya, yían tuáñr card or mazé zendilla asé, endilla gorí aró select goríba. Yían select óiye, yar motto religion basíba. Iín ódode yar agor furan website zibá accíl, íbar mazé accíl de endilla same fudún jiníc ódode. Te yar mazé tuñí Islam basíba. Te yíanttún onorá ót faiba, ziín añí onoráre yar age share goijjí de asé, 100% sóiyi de yían ót faiba kiyólla, Refugee Malaysia reference number en goddé tuáñttún tuáñr ID number diya foredde. ID number ot yala reference number zibá tuñí goijjó de foila bar, híba yar mazé gólaiba. Íba añí gólai. Ede onorá reference number gólaibar somot mazé fisóttu fudún phone number tombor update diyóre zibá uggúa noiya reference number aiccé, íba no gólaiba. Zibá tuáñr original furan foila bar tuñí goijjíla de 2022 ot, 20 t, mani 25 ot ze honó mikkár reference number foila bar gólaiba de. Iín onoráre ekkán ekkán añí buzái didde kiyólla hoilé onorá golti no goró fán. Yá reference number gólai añí. Yar mazé reference number gólai ibá sóiyi né yían ar motto double check goríba kiyólla iín añár kiyólle aijjó añíyo nize hoi no fari ibá ki detail iín bodoli fare fisóttun. Onorá muúntun zailé dekíba añíyo aijja foila bar gorí de onorá muúntun. Ok, ibá reference number sóiyi óiye. Ze marital status ziyán asé, yían óilde, mani tuñí biyata na biyata fusár gorí dó. Te tuñí zodi ki single óile oror gán basí diba, ar biyata óile yían diba, ar zodi ki endilla sarasari ói giyé de hékka manúic óile yían diba, ar endilla rari óile, ar endilla sira, ede bout dhoilla option ókkol diya, iín ono añárattún no lager, añára beci sá manúic, iínor bútore ziín dahái de asé, iínor bútore añí single dim ibá. Single di baade yar mazé next option ziyán asé, yíanor mazé ibá maijjum. Abar loading gorér. Yar mazé amotto, "Where did you come from?" Tuñí hontún aiccó Bormattún, amotto tuáñttún Bormar hon state ottún aiccó, yíanot dó basá forer. Ede onorá lekí diba Arakan State, ede ki lekí hoi no fari, Rakhine State lekí diya. E yíanor mazé diba. Rakhine State di, yar motto, "Where do you live now?" Ehón tuñí hoçé táko? Malaysia, Malaysia mazé hon state or mazé táko, yíano tuáñttún basí diya foribó. Ede Malaysiar state ziín asé, iínor bekkún uçér. Ze ziyát asó, e elakar mani state or nam onoráttún fottí zonottún monot tákibo. Yar mazé amotto, "When did you arrive here?" Tuñí eçé hoóñtte aiccó? Eçé hoóñtte aiccó ziyán date asé, yían tuñí yar age zendilla dila, endilla diba. Ulda fulda gorí félai de asé, last ottún tuáñttún interview dite de asé muckil ói zaibo, etolla endilla gorí diba. Eçé ú age tuáñttún reference number loiyóre ziín hudún nombor ókkol asé, iín onorá hoçé faiba hoilé tuáñttún agor habos ziyán asé, yíanor mazé bekkún asé, ar bana onoráttún reference number asé hoilé, híkka mazé tuñí antas gorí diba, tuñí hondilla gorí diyó, yían zodi tuáñttún monot nái, no forer hoilé eriya. Te baade yíanttún amotto next option ibá sibi diba. Yá areggúa page kúler. Yá, yar mazé your details hon gorí bekkún aiccé. Toi ziín ehón gólailam de asé, hoóñtte aiccé, nam ki nam, sex ki, ar nationality, fottíkkán dahár. Yar mazé ethnicity ziyán asé, yíanor mazé háli uiththé, Yián ki añí muúntu no golai né, añí cek gorí sai, añáttu double gorí. No, no, yián fusár no goré, eéñtte héddur raái diyé. Tóu baade añáttu next ziyán asé, yián añára siban dim. Eçé hoduggún gorá foré dekón né onora. Étolla iín onorattún fottí uggúa maincóttun bicí cúndor gorí cíka foribó. Onora dekón né, "We will email you here." Añára tuáñre email ibár mazé goijjum dé, zibá ehón añí email di dé asé ibár mazé, "You cannot change this email." Tuñí email ibá bodoli no faribá. Yar age añí futír fat fora fán onoráre hoóat asíl dé kiyólla hoilé ei iínor zoriya yián. Tóu baade mogor tuñí de asé add gorí faribá oinno torika loiyóre tuáñr contact ziín asé iínoré. Mani añár kiyóle contact number bodola zaibó, yiánoré hoitó saiyí dé. Yían nisottún aiyóre arekká option fusár goré, tuñí hon bácare mani fosón goró hotá hoibar cómot. Onora zetará ze language zano, ziínor mazé onora cúndor gorí hotá hoi faro, option ín basibá. Ere Arabic, Burmese, Dari, English, other, Rohingya. Añára zeto Rohingya, añára ibá diyum. Di baade yiántun amottú next yián asé, yián sibi dim. Eçé bicí option ókkol fusár gorér, aññí yó hoilá bar gorí dé, eçé aijjó fañs sóiya dé aró duwá page asé. Eçé aró hodún option ókkol fusár gorér, "Do you have difficulty walking, seeing, hearing and need support?" Tuáñttún honó muckil ókkol asé né, áñçite ar asé, saite, fúinte honó modot ókkol lage né? Toi onorattún héndilla hálot zodi ódde óile eçé yes diba, toi no lage dé yían óile no diba. Eçé amottú hoódde, "Are you 7, 8 or 9 months pregnant?" Tuñí endilla cómola maiyafua né, ibá zodi maiyafuain dólla háribe hás gorí, yían ekkán bála option. Ítarar torfóttun oinno torika, mani endilla gaar mazé hámil támil óile uwá, ítaralla honókkan option asé fólla. Te yían next mariba. Next maijjé motto personal details completed hoiyóre ekkán option uiththé, amottú yían mazé ekkán photo add goríbolla option aiccé. Photor option hondilla saiyó onora, yar age seder beder ikká tikká mari dita dé, yían no háribo, full muk ó uça foribó, ottún lota tuáñr matá lota, mani shoulders óile handa asé diya, átor ottún handa foijjonto, ar asé sap for light asé dé, cúndor mani endilla zagar mazé uwá foribó. Glasses estemal gorí no fariba, corma di no fariba, head di no fariba, ar asé face or mazé honókkan cover mask task di no fariba. Toi arekkán óilde just you, éçe oinno zon manúic add ói no faribó, tuáñr fúañti photor mazé tuñí sira bana. Ar ekkán mani ekkán fisor ziyán background asé yían teltella mani honókkan dag mag endilla, abu zabu uwán yían barang tarang no uçé dé, héndilla saf ekkán background uwá foribó, héndilla hoilé ki. Ar file size zibá asé íba 4 MB ttu aró mani homi no faribó, 4 MB uwá foribó, mani photo yían clear uwá foribó deri, crystal clear gorí mariba. Te yíantun photo mara foribó. Añí manúic íbaré dahái photo mari. Yala photo mari félaiyi, photo mari baade itiya, itiya. Bul kiyólla óiye? Yala photo mari félaiyi, photo endilla gorí dekíba, eçé saf no, mogor kúlile yían bicí saf ó. Te baade yes, continue diba, ar zodi ki photo saf no óile asé wapes, yían mazé retake loibolla option asé, wapes arekbar photo mari fariba. Te yes, continue yían sipum, yían óiye dé tolla. Ya photo yó add óiye, 7 or mazé 7 óiye, hátto page kúla foijjé. Eçé mumikká nozor, eçé aró kissú option ókkol gola forer, yían mazé sibi sai. Birthday certificate. Yían mazé onora eçé zedún giya ókkol dahár ín añárattú nái, yían mazé birthday certificate ziyán asé, yían mazé sibi dim. Sibi di baade yían mazé document number, reference number ibá di saiyum. Eçé añárattún hín baade honó ar kissú nái dé tolla. Ya reference number golaiyi, yían mazé date, date or zaga yían háli eddur mazé zane sai, next. Yían eddur mazé óiye, ya reference number loiyóre ziyán ekkán habos asé, yíanor mazé photo maijjum. Endilla gorí eçé smart card háçibo ar kiyólle, toi tuáñttún zin zin asé, ín hín ebe saf gorí ore foto mari saiba. Háçe dengule submit gorí diba. Añárattún hono eçé ítara magedde document ín nai, ítara hoiyó fare. Continue sibi dim. Yala híyan majjibar endilla gorí uiththé. Yían mazé ammotto añára check goríbolla, edit goríbolla option ammotto dera. Ottún yíanor mazé sibi dim. Yían hoilá dilam, no, select no de. Yían mazé añára Bangladecór smart card táile íba diyóre onora kucíc gorí sai faribá. Aññí yíanttún reference nombor zibá asé íba dim. Kiyólla híyan eçé ekkán document hísabe yían asé de. Yían foila goijjílam, wafes de aiccé de. Ere mumikká zaite saile zai no fare. Yíanttún giyé ekkán gora foribó, upload ekkán document ziyán asé, yíanor foto tula foribó. Ín sára zaibolla sailam, ódde lal gorí uthi giyé dekón né. Ér mazé foto document ziyán asé, nombor zibá diyé de asé, íba saf gorí uthá foribó. Dur mazé ói giyé. Ede ar nise zaise, dur furai yían mazé submit document ziyán asé, yían mazé sibi sai. Yían mazé page ibár mazé add family members hoiyóre ekkán option asé. Mani ede, mani tuñí hare hare add gorí faribá tuáñr family mazé, en hoilé zibá tuáñr fúañti táke Malaysia mazé, endilla family bútore tuáñr bou ók ar fuain ók zin asé, 18 bosóror nise asé, ítarare. Toi tuáñttún endilla family member asé né fusár gorér, ede add goríbolla. Toi íbattún nai hísabe yían mazé no yían sibi dim. Yar motto option ín aigiyé. Yían mazé arekkán option asé, yían mazé ki magedde sai. Yían mazé option UNHCR Kuala Lumpur, Malaysia, yían asé, yían sibi dim, sibi di baade ede onora ibá giya táibo, endilla goijjá táibo, ibáre tick mark diba, te baade yían mazé submit ziyán asé, yían sibi diba. Yían zin tuáñr request ókkol diyé de asé, ín bekkún hoóñse goi. Ehón noya registration or interview lla de asé, mani nam uiththé zibá iye goijjé íbar nam, ar location uiththé Kuala Lumpur or mazé. Te ede ekkán onora leká diyé dekón né, "Waiting to be scheduled, we will send you an update." Toi mani zibá appointment asé, íbar mutallek ítarar torfóttun update dibo, en hoiyóre lekí diyé. Aró nisottún lekí diyé de, "We will email you the date and time when your appointment is confirmed." Tuáñre email goríbo, zibá uggúa tuñí ehón email banaiyó de, íbar mazé zeéñtte tuáñr appointment confirm ó. Te eddúr apply gorá hoóde yían onora deikkó hondilla muckil, edún endilla beháñsura ín gorí faribó né, aññí nobuzíra. Te onora video ibá lamba ói giyé de kiyólla, onora dekór ere process hondilla de. Te ibá onora share gorí diba, onora save gorí rakíba, download gorí rakíba, honikólla apply gorá foré goilé onora entún sai sai gorí faró fán. Assalamu alaikum.